Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍsuˆ maˇ miˇ hkuˇ awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ ve hk'e kaꞈ chi hk'e tawˆ la ve yoˬ. Miˬguiˬ yaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ bon lawˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ tcuh peuˬ. Ngaˬ hui ve baˬ yaꞈ hk'a peu-eˬ ve awˬ pon, laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ awˬ to g'a hkanˍ suh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍsuˆ maˇ miˇ hkuˇ awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ ve hk'e kaꞈ suh hk'e tawˆ la ve yoˬ. Miˬguiˬ yaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ bon lawˬ. Kaˍvaˍriˍ hk'oˆ hk'aw lo yawˇ g'a hkanˍ suh ve, Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ tcuh peuˬ. Ngaˬ hui ve baˬ yaꞈ hk'a peu-eˬ ve awˬ pon, laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ awˬ to g'a hkanˍ suh ve, teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Geˍseˍmaˍniˆ hk'oˆ awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ ve hk'e kaꞈ suh hk'e tawˆ la ve yoˬ. Miˬguiˬ yaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ bon lawˬ. Kaˍvaˍriˍ hk'oˆ hk'aw lo yawˇ g'a hkanˍ tuˬ ve, Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ tcuh peuˬ. Ngaˬ hui ve baˬ yaꞈ hk'a peu-eˬ ve awˬ pon, laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ awˬ to g'a hkanˍ suh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Geˍseˍmaˍniˆ hk'oˆ awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ ve hk'e kaꞈ suh hk'e tawˆ la ve yoˬ. Miˬguiˬ yaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ bon lawˬ. Kaˍvaˍriˍ hk'oˆ hk'aw lo yawˇ g'a hkanˍ tuˬ ve, Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ tcuh peuˬ. Ngaˬ hui ve baˬ yaꞈ hk'a peu-eˬ ve awˬ pon, laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ awˬ to g'a hkanˍ suh ve, laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ awˬ to g'a hkanˍ suh ve. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'o nyi ma teˇ ma k'awꞈ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ, laꞈ ka yaꞈ k'aw te caˇ ceh cawˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve yaꞈ k'aw htaˇ, k'ai ve k'o leh maˇ gaˬ taˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ, laꞈ ka yaꞈ k'aw te caˇ ceh cawˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve yaꞈ k'aw htaˇ, k'ai ve k'o leh maˇ gaˬ taˍ. Laꞈ ka yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ maˇ cuˇ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ maˇ gaˬ taˍ mehˍ. Yaꞈ k'aw chi lehˬ, te caˇ cawˬ jaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yaꞈ k'aw chi htaꞈ k'ai peuˬ. Haꞈ jaˇ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ k'aw chi te caˇ leh, awˬ chawˇ hui-oˬ, yaꞈ k'aw chi htaˇ hk'a peu-eˬ teˇ geh k'ai-a le. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ, laꞈ ka yaꞈ k'aw te caˇ ceh cawˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve yaꞈ k'aw htaˇ, k'ai ve k'o leh maˇ gaˬ taˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ, laꞈ ka yaꞈ k'aw te caˇ ceh cawˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve yaꞈ k'aw htaˇ, k'ai ve k'o leh maˇ gaˬ taˍ. Laꞈ ka yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ maˇ cuˇ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ maˇ gaˬ taˍ mehˍ. Yaꞈ k'aw chi lehˬ, te caˇ cawˬ jaˇ. Awˬ Yeˍsuˆ yaꞈ k'aw chi htaꞈ k'ai peuˬ. Haꞈ jaˇ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ k'aw chi te caˇ leh, awˬ cawˬ hui-oˬ, yaꞈ k'aw chi htaˇ hk'a peu-eˬ teˇ geh k'ai-a le. Awˬ cawˬ hui-oˬ, yaꞈ k'aw chi htaˇ maˇ cuˇ ve k'o maˇ gaˬ taˍ. Mvuhˇ nyi aꞈ kehˉ baˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-a le. Hk'e chaw k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh-a le. Mvuhˇ nyi aꞈ kehˉ baˬ daꞈ ve, mvuhˇ miˬ teˇ mvuhˇ miˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ miˬ oˇ ve awˬ hk'aw ha lehˬ dawˇ sha jaˇ, venˇ daꞈ hk'ai daꞈ beuꞈ daꞈ ve maˇ cawˬ. Hk'awꞈ caˇ naˆ caˇ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ g'awˇ ve leh dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ. Hpehꞈ bawˬ nyi ma leuˬ leh mehˆ g'uiˬ maˇ g'a yaˇ, teˇ co-e ha lehˬ pyawˬ sha ve mvuhˇ miˬ yoˬ. Miˬguiˬ yehˬ chi leh hkeh chaw chehˇ kuiˬ, g'a jehˬ teˇ hkui tiˉ yoˬ. Teˇ nyi a shaꞈ leh ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve teˇ kaˬ lehˬ, naˬ gawˬ ve leh dawˬ haˍ ve maˇ cawˬ. Hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ leh dawˬ haˍ ve maˇ cawˬ. Teˇ ceuˬ ha lehˬ pyawˬ sha ve mvuhˇ miˬ yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai le. Mvuhˇ nyi aꞈ kehˬ maˇ daꞈ ve, mvuhˇ miˬ teˇ mvuhˇ miˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ miˬ oˇ ve awˬ hk'aw ha lehˬ dawˇ sha jaˇ, beˇ daꞈ hk'ai daꞈ beuꞈ daꞈ ve maˇ cawˬ. Hk'aw caˇ naˆ caˇ ve maˇ cawˬ. Naˬ gawˬ ve leh dawˬ haˍ ve maˇ cawˬ. Hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ leh mehˆ g'uiˬ maˇ g'a yaˇ, teˇ ceuˬ ha lehˬ pyawˬ sha ve mvuhˇ miˬ yoˬ. Miˬguiˬ yehˬ chi leh hkeh chaw chehˇ kuiˬ, g'a jehˬ teˇ kuiˬ tiˉ yoˬ. Teˇ nyi a shaꞈ leh ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve teˇ kaˬ lehˬ, naˬ gawˬ ve leh dawˬ haˍ ve maˇ cawˬ. Hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ leh dawˬ haˍ ve maˇ cawˬ. Teˇ ceuˬ ha lehˬ pyawˬ sha ve mvuhˇ miˬ yoˬ. Maˇ suh maˇ naˬ maˇ gawˬ ve mvuhˇ miˬ yoˬ. Teˇ nyi le le, chi teˇ maˬ hk'a peu-eˬ k'o ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ moˍ lonˉ loꞈ-e tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le nyi ma gu sheˍ. Nyi ma luˬ kuiˬ g'a hpu htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh htaꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve. Heh chaweh k'a leh G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh-a le. A hk'e le laˬ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Nyi ma luˬ kuiˬ g'a hpu ve htawˇ, G'uiˬsha chehˇ taˍ ve, dawˇ law kuiˬ hk'a peu-eˬ sho k'ai htawˇ, G'uiˬsha gaˇ la peuˬ-a. Ngaˬ hui dawˇ law ve hk'aw a shaꞈ teꞈ sheˍ teˇ nyi k'o, g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ yuˬ leh bon lawˬ sheˍ, a shaꞈ teꞈ sheˍ teˇ nyi le le. Nawˬ to chehˇ ve yaꞈ k'aw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ. Yonˍ yeˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ sheˍ, G'uiˬsha gaˇ la Teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai le. Nyi ma luˬ kuiˬ g'a peuˬ ve htawˇ, G'uiˬsha chehˇ taˍ ve, dawˇ law kuiˬ hk'a peu-eˬ shu k'ai htawˇ, G'uiˬsha ga laˇ peuˬ-a. Ngaˬ hui dawˇ law ve hk'aw shaˍ teˇ sheˍ teˇ nyi k'o, g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ yuˬ leh bon lawˬ sheˍ, a shaˍ teˇ sheˍ teˇ nyi le le. Nawˬ toˇ chehˇ ve yaꞈ k'aw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haˉ shaˍ chehˇ. Yonˍ yeˬ ve hk'aw a shaˍ teˇ sheˍ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law ve hk'aw a shaˍ teˇ sheˍ teˇ nyi k'o, g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ yuˬ leh bon lawˬ sheˍ, a shaˍ teˇ sheˍ teˇ nyi le le. Teˇ hkui teꞈ chiˉ maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ lawn suhˍ piˇ kaˇ piˇ gaˇ ve k'o, awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ k'a teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ hpoˆ loꞈ la leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ngaˬ hui teˇ geh g'a k'awꞈ hu te ve. Yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ la ve law k'o, hk'aˬ kaˬ lo bon ca lawˬ e tuˬ ve dawˇ maˇ pawˍ dawˇ maˇ hk'aw laˇ sheˍ law k'o hk'e leh ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ bon yehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yehˬ miˉ hpaw leh haꞈ yuˬ laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo bon lawˬ la ve awˬ chawˇ Caˬ bon le, mehˆ poˆ lonˉ laˬ ve teˇ g'aˇ laˬ taˍ lawˬ le. Caˬ bon teˇ hk'e ciˉ tu laˇ sheˍ le. Co chaw paˇ chehˇ la le. Bon jaˇ mehˍ le. Ceˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ la tuˬ ve yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ lo bon lawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ awˬ moˍ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ yaˇ nu cawˬ ve law k'o, ngaˬ hui chaw mawˇ bon lawˬ htaˇ, coˇ kaˬ lo oˇ ve office boy aꞈ le, coˇ kaˬ lo office boy coˇ nawˬ hui hpu ca hkui chehˇ kuiˬ coˇ kaˬ lo awˬ boy coˇ kaˬ lo yaˇ nehˬ haꞈ taˆ taˆ le, yaˇ nehˬ haꞈ chaꞈ hpawˆ yaˇ nehˬ haꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ neˇ la coˇ kaˬ lo chehˇ a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ nehˬ yaˇ nu laˬ ve law k'o le, cawˬ law k'o kaꞈ aˉ hk'aw taˇ chehˇ tcuh le. Choˬ kaˬ lo gaˬ la puiˉ law k'o kaꞈ chaw oˇ taˇ mui baˬ tcuh taˍ, coˇ kaˬ lo awˬ boy coˇ kaˬ lo loꞈ e tcuh le, coˇ kaˬ lo loꞈ e laˇ k'o hk'e leh, a liꞈ hpu maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e law k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'a peuˬ peuˬ bon lawˬ laˇ paˍ teˇ g'aˇ bon lawˬ laˇ tuˬ ve awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ve Caˬ tehꞈ yaˇ miˇ Maˇ li teˇ g'aˇ le. Caˬ tehꞈ yaˇ miˇ Maˇ li teˇ g'aˇ Kaoˍliˇ lo chehˇ taˍ ve le. Chaw oˇ ve g'uˇ peˬ hk'aw htaꞈ naˍ ve oˇ hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo zuhꞈ taˍ ve ce chi htaꞈ pa taw leh, bon g'a lawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Caˬ tehꞈ yaˇ miˇ Maˇ li teˇ g'aˇ le, awˬ pon chehˇ haˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ laˇ tehꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve. Leh ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ mawˬ chehˇ-oˬ le. Ngaˬ hui ve hkaoˍ shehˇ caˇ kuiˬ awˬ te caˇ yehˬ cawˇ ve ciˉ maˇ k'ehˬ daꞈ ve hk'e le hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui kaꞈ maˍ kaꞈ dawˇ nyi leh awˬ hk'aˇ gu ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te tuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw paˇ awˬ caˇ yehˬ nu paˇ awˬ teˇ bawehˇ k'awꞈ te leh cawˇ, aˉ k'aꞈ yehˬ g'uˇ suhˍ dawꞈ a leh awˬ hk'e leh awˬ caˇ yehˬ ciˉ k'ehˬ lehˬ te leh, co teˇ hkui hkaoˍ shehˇ te chehˇ ve teˇ bawehˇ awˬ mawˇ teh kuiˬ k'awꞈ te leh, oˇ paˇ ve k'o hk'e leh teˇ ceuˬ k'awꞈ yehˇ tuˬ k'oˆ leh, oˇ hk'e te jiˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ gu teh taˍ ve yoˬ. Neˇ hk'awꞈ hpawˇ k'o le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hk'awꞈ le te chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ka tiꞈ hpu taˇ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ yoˬ le. Ka tiꞈ hpu taˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi tiˉ teˇ hkui tiˉ maˇ heˆ le. Chi ve teˇ ha pa awˬ hk'aw te leh oˇ neˇ hk'awꞈ paˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui ka tiꞈ te leh taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Coˇ kaˬ lo awˬ bawehˇ teˇ maˬ k'awꞈ te htehꞈ tuˬ ve, oˇ ve te caˇ te dawˬ ve awˬ bawehˇ teˇ maˬ te htehꞈ tuˬ ve cawˇ ve htaꞈ le, nawˬ ngaˬ huiˉ ma nyi ma cawˬ leh g'a ga taˇ gaˇ ve law k'o, teˇ g'aˇ le le haꞈ yehˬ miˉ hpaw laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh ka tiꞈ hpu taˇ te tuˬ ve le chi teˇ ha pa taˍ kuiˬ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi ma hk'aw lo dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh g'a ga suhˍ g'a ga cawˬ gaˇ ve law k'o le, teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ teˇ shiˉ law k'o hk'e leh ngaˬ hui bon lawˬ la htaˇ, hpu taˇ nyiˇ pawˆ shaw tuˬ yoˬ mehˍ le. Shawˉ teˇ shiˉ k'o hpu taˇ nyiˇ pawˆ shaw tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ awˬ hk'e leh ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ ve le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ hk'e leh ngaˬ hui hteˇ liˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ te chehˇ ve awˬ pon ngaˬ hui taˇ piˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh shawˉ teˇ shiˉ k'o hk'e leh ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ hpu taˇ nyiˇ pawˆ shaw laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ k'o hk'e leh ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te k'ai tuˬ ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'o hk'e leh ngaˬ hui hteˇ liˇ awˬ hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ te chehˇ ve ngaˬ hui taˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpu taˇ shaw laˇ tuˬ yoˬ le. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ to maˇ gaˬ e kaꞈ ngaˬ hui ve hpu taˇ shiˉ taˇ htaꞈ pa taw leh shu ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le haꞈ yehˬ miˉ hpaw leh taˇ laˇ tuˬ ve shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ nyi hpiˇ sheˍ ve htaꞈ maˇ htaw e la leh, kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ a yehˇ uiˍ ve htaꞈ maˇ htaw law k'o hk'e leh, teˇ ha pa ve awˬ hk'aw awˉ lawˉ teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui pawehˇ cawˬ caˇ ve te chehˇ ve le. Teˇ ha pa ve awˬ hk'aw awˉ lawˉ teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui pawehˇ cawˬ caˇ ve te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ chi ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ hk'e le awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ htaˇ awˬ nyi hpiˇ sheˍ yaˇ ehˉ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi awˬ shiˉ ca hpehꞈ laˇ ve pa taw oˇ hk'e le ve awˬ nyi ca cawˬ puiˉ law k'o hk'e leh yaꞈ nyi hk'e le nyiˇ shiˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui jiˆ laˬ ve le, pawehˇ cawˬ caˇ ve nyiˇ shiˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui jiˆ laˬ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ chehˇ kaꞈ, Htaiˇ ve baˆ hk'a dehꞈ g'a leh, a shu yawˇ miˬguiˬ hk'a dehꞈ vuiˬ leh yehˬ hk'a dehꞈ vuiˬ chehˇ leh, ngaˬ huiˉ ma ve mvuhˇ miˬ hk'e le te chehˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui ve chaw ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ maˇ leuˇ tuˬ awˬ pon, teˇ ha pa ve teˇ shiˉ pawehˇ cawˬ caˇ ve htaˇ le, pawehˇ cawˬ caˇ ve htaˇ, วันพิเศษ awˬ nyi พิเศษ maˇ cawˇ law k'o awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ a yoˬ le, awˬ พิเศษ cawˇ law k'o nyiˇ shiˉ teˇ shiˉ a ca cawˇ naˉ oˇ hk'e htaˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ chaw ceuˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ laˇ tuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Oˇ chaw kaˬ lo ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ awˬ moˍ te leh chi hk'e te chehˇ ve cawˬ ve law tehꞈ shu kaꞈ nyi mawˬ la tuˬ awˬ pon le, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh bon lawˬ la tuˬ shiˍ laˇ ve yoˬ. Pawehˇ cawˬ caˇ ve teˇ shiˉ le, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ cawˬ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ maˇ heˆ leh, a suh hk'e leh awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ a pawehˇ oˇ ve วันพิเศษ cawˬ law k'o, yaꞈ nyi hk'e le ve teˇ shiˉ a htaˇ ngaˬ hui a shu yawˇ ve chaw ceuˬ hk'eu, ngaˬ hui maˇ Laˇ hoˍ naˆ k'o Laˇ hoˍ naˆ, Laˇ hoˍ shiˍ k'o Laˇ hoˍ shiˍ leh hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ puiˉ kaꞈ, chaw kaˬ lo laˬ law k'o, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ dawˇ nawˇ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ laˇ leh bon lawˬ la tuˬ a shiˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Yaˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Chaw hk'aw keu laˇ mawˬ leh le. Maˇ cawˬ k'o, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ taw htaꞈ ngaˬ hui loꞈ e tuˬ ve yoˬ le. Taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ tuꞈ huˉ la sheˍ le. Ngaˬ bon pawˍ hkawˇ teˇ taw htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 181 maˬ htaꞈ teˇ geh k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 6, ka naˆ ehˉ 23. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ te leh g'a ve awˬ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'e leˇ peꞈ laˇ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw co co taiˍ taiˍ teꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ sheˍ. Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 181 maˬ. 181 maˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ saˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'aw tuˬ yoˬ le. Awˉ lawˉ teˇ taw ngaˬ teˇ taw g'aw tuˬ yoˬ le. Teˇ maˬ te leh hiˉ maˬ hk'a gaˬ k'o, teˇ geh g'aw tuˬ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ saˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, 430 le. Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ. Teˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la leh, awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Nyiˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh bon yehˬ taˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn jehˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Shehˆ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ geh cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Awˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ yawˇ geh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ taˇ keunˍ taˇ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ k'awꞈ taˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ. Hkawꞈ, ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ ngaˬ ve sha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ. Suhˍ, ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Hiˉ, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ keunˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve ngaˬ ve shehˍ hpaˇ Poˬ-eˬ awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ teˇ taˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ tawˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn meh k'o, a suhˉ teˇ shiˉ yaꞈ nyi hk'e taˍ leh, chi teˇ shiˉ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ leh, yaꞈ shawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo gaˬ la taˍ peuˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui gaˬ la ve teˇ ceuˬ lehˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh cawˬ ve maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, awˬ suhˍ awˬ shaꞈ hpawˇ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ henˇ yuˬ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ maˇ k'oˆ, teˇ geh nawˬ ve kanˉ htaꞈ ga te hpo hoˆ hoˆ te tuˬ ve, g'a hpoˆ taˇ tuˬ ve awˬ pon teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ k'oˆ gaˬ la taˍ peuˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, a lawˉ ngaˬ hui geh nawˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˇ suh shu maˇ gaˬ la ve awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shaꞈ mawˇ la peuˬ ve taw, laˬ gaˇ kaꞈ maˇ g'a gaˬ la ve cawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pon kanˉ maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw ve pa taw, ngaˬ hui geh teˇ geh maˇ g'a gaˬ la leh, moˍ dawˬ moˍ htaꞈ maˇ g'a chiˇ mvuh la ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ bon kanˉ shiˉ kanˉ te g'a te k'ai ve pa taw maˇ g'a gaˬ la ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e ve htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Mawˇ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ hawˍ awˬ haˆ awˬ yaˇ awˬ duˬ htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ leh, hk'a dehꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ yanˇ cawˬ ve hk'aw haˆ na e la leh, teˇ geh nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ tuˬ yawˇ htaꞈ ga piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ha lehˬ bon hkawˇ pfuhˇ leh teˇ kaˬ le le k'ai leh, nawˬ ve kanˉ awˬ pon te chehˇ teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hui teˇ hk'a k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ shuˍ awˬ nu tawˆ la piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui geh awˬ maˇ g'a gaˬ la ve ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ maˇ k'oˆ, laiˉ g'aˇ shu mvuhˇmiˬ lo chehˇ leh kanˉ g'a te k'ai taˍ ve kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ aꞈ caˉ daꞈ leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, A keꞈ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ kaꞈ laiˉ mvuhˇmiˬ ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ taˍ leh kanˉ g'a te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ nyi daꞈ ve bon nyi shiˉ nyi awˬ hk'aw lo hk'aˬ kaꞈ teˇ te la g'a chehˇ taˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui nawˬ ve bon htaꞈ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ leuˉ ve awˬ hk'aw lo gawˬ leh teˇ geh bon lawˬ hpehꞈ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ hui teˇ g'aˇ le geh chehˇ piˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. K'awꞈ mawˬ daꞈ leh ha lehˬ ha k'a teˇ geh nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ leh, yawˇ kanˉ te kuiˬ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ yaˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, bon kanˉ te kuiˬ maˇ k'oˆ, teˇ kaˬ le le kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh maˇ g'a chehˇ leh, kaˬ leuˉ muiˬ lo kanˉ te chehˇ ve awˬ nyi ma teˇ g'aˇ, Maˇliˇ meh ve teˇ g'aˇ kaꞈ, yawˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ g'a hto laˇ peuˬ. Ngaˬ hui teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ teˇ taˍ leh nawˬ geh bon lawˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le le te puiˉ ve yoˬ. A naˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ shiˍ ve yoˬ. Nawˬ gu piˇ g'a ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ a naˬ chi htaꞈ haˉ k'awꞈ na leh, yawˇ kanˉ g'a te tuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ teˇ geh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo maˇ maˇ lawˬ chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo shoꞈ shaꞈ ve pa taw, hpehꞈ bawˬ maꞈ hpehꞈ ve pa taw, g'a hpaw g'a dawˇ toˇ chehˇ ve, g'a suh chehˇ ve, g'a naˬ chehˇ ve, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve, hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Leuˉ ve k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ jaˇ ve, ngaˬ hui ve maˇ miˬ hpawˆ chehˇ ve, maˇ miˬ awˬ hk'aw lo maꞈ hpehꞈ ve teˇ kaˬ le le maꞈ hpehꞈ ve pa taw, g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve, kawˆ chehˇ ve, maꞈ yaˇ maˇ te gaˇ leh ca hpaw ca jawˇ toˇ chehˇ ve, miˬ tcuhˉ miˬ g'a chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ nu chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ dawˇ haˍ jaˇ haˍ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ yeˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, a naˬ a hpehꞈ ve, naˬ beuˬ gaˬ ve, chi hk'e teˇ hpaˍ g'a hkanˍ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ a loˍ cawˇ ve k'o, haˉ ponˬ piˇ g'a tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ chehˇ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ caˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ ha lehˬ ha k'a hpehꞈ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ nawˬ chehˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htawˇ kaꞈ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ awˬ te tuˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ leuˆ g'a taˍ peuˬ ve yoˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw hk'a dehꞈ gawˬ leh g'a chehˇ tuˬ nyi haꞈ shaˉ sheh k'ai g'a tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a chehˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, daꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ leh awˬ hoˉ awˬ naˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'aw hk'a dehꞈ na puiˉ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le sheh k'ai uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Nawˬ ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ htaꞈ haꞈ ve pa taw, 20 30 hk'awꞈ hk'e nawˬ ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ hpehꞈ la tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ hpehꞈ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a tuˬ kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Peuˬ laˬ ve 20 30 hk'awꞈ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ g'uˇ suhˍ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ co e peuˬ teˇ co e hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ henˇ jawˇ cawˬ chehˇ yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ co e teˇ peuˬ teˇ co e nawˬ hk'a dehꞈ bon yehˬ chi teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai g'a tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai chehˇ ve ceuˇ caˬ paˍ htaˇ ceuˇ caˬ saˍ laꞈ leh awˬ hawˉ ve kanˉ te paˍ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ leh sheh k'ai piˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ piˇ leh ceuˇ caˬ chi teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi a shaꞈ maˇ la ve hk'e ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ nawˬ ve awˬ suhˍ awˬ hpawˇ zaˬ hpawˇ uiˍ la ve hk'a shuˍ, co ha hpawˇ kaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la leh nawˬ ve kanˉ te tuˬ dawˇ cheˆ g'aˇ cheˆ g'a ve awˬ moˍ yaˇ kanˉ te paˍ kanˉ te ma laiˉ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la tuˬ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha yaꞈ nyi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ caˉ te leh maˍ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui shaˍ lonˉ ceuˇ caˬ shaˍ lonˉ awˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ. Yawˇ g'a k'oˆ g'a maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ le kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te yuˬ tawˇ yuˬ taˍ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ cawˇ nyi awˬ na hk'aˇ suh ca tiˉ te k'ai g'a puiˉ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi g'a maˍ ve g'a kaˇ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ tawˇ yuˬ taˍ leh ce nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ gaˬ leh a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a uˉ peunˍ kuiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ ce yuˬ tawˇ yuˬ taˍ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'a kaˇ, nawˬ ve hawˉ maˇ lawˬ hkawˇ puiˉ k'o chehˇ maˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ sheh k'ai leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui lawˬ hkawˇ ve maˇ biˇ htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ shiˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. A menˬ. Bon lawˬ hkawˇ na sheˍ. Bon lawˬ hkawˇ na sheˍ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve hkawˇ a ciˉ na laˇ sheˍ. Taˇ leh hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ hpu taˇ htaꞈ suh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ sheˍ le. Shaw chehˇ htaˇ awˬ moˍ yaˇ hkawˉ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui ca chiˇ mvuh ca g'aw nyi leh, maˇ peuˬ maˇ leh htaˇ hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, te kuiˬ dawˇ kuiˬ, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh nyi haꞈ shaˉ leh, tawˍ ve tsuhˇ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le g'a hpawnˬ chiˇ mvuh laˇ ve awˬ pon, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. Awˬ pa-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ca g'aw nyi leh ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. Daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve laꞈ shawˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ le awˬ pon, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laˬ htaˇ, Awˬ pa ngaˬ hui dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˇ taˍ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ daꞈ kehˬ laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon uiˍ la mvuh la tuˬ haꞈ yuˬ leh yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui laꞈ sheh chi leh g'a taˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ geh lo cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon, g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon, yaꞈ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo 30 pfuhˍ 60 pfuhˍ 100 pfuhˍ hk'a gaˬ, G'uiˬsha nawˬ yawˇ hui htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui taˇ taˍ ve hk'a shuˍ, awˬ shiˍ awˬ nu maˇ chaweh nawꞈ la leh k'ai la piˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo taˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ, Pa-oˬ. A menˬ. Caˉ leh ngaˬ hui mui taˍ ve chaw awˬ moˍ lonˉ kaꞈ k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve 179 maˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 179 maˬ. awˬ pon Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw tuˬ ve, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1, ka naˆ ehˉ 19 te leh 20 maˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1, ka naˆ ehˉ 19 te leh 20 maˬ. Liꞈ mehˆ hpfuhˇ 287 awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo biˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ cawˬ tuˬ, Awˬ pa nyi hk'aˇ suh leh, laꞈ ka hk'oˆ lo sheˆ ve yawˇ ve awˬ shiˍ htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ awˬ to htaꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ hpehꞈ tuˬ te ve yoˬ. Chi teˇ hkui nyi ma gu ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ na yuˬ-a veuˬ le. Teˇ hkui saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui bon yehˬ lo laˬ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve, ngaˬ hui ha lehˬ ve, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve, ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ laˬ ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ca chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e tawˇ yaw laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh shiˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve, yawˇ geh lawˬ hkawˉ ve te tuˬ awˬ pon le, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ law k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ dawˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ liꞈ hkawˇ g'a k'a ve htaꞈ pa taw leh bon lawˬ e ve, ngaˬ liꞈ hkawˇ g'a k'a ve, ngaˬ a bon g'a lawˬ ve htaꞈ pa taw leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ e ve, ngaˬ teˇ ceuˬ ceuˬ te ve htaꞈ pa taw leh maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ ve htaꞈ hk'e le te a laˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ca te ve oˇ hk'e dawˇ ve le. Oˇ hk'e maˇ heˆ awˬ meh. Oˇ hk'e law k'o ngaˬ hui dawˇ yaꞈ chehˇ ve. G'uiˬsha geh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh chehˇ kuiˬ, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh ngaˬ hui te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e gu pa tcuh gaˇ leh, hk'aˬ hk'e awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ le, hk'aˬ hk'e sheh yuˬ laˇ tuˬ le k'oˆ leh mawˬ daꞈ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha paˇ lo jiˇ loꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ meh tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te. Nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ laˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve htaꞈ pa taw, nawˬ tawˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kanˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve yaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh dawˇ nyi gaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 20 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'aw leh laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la g'a ve k'o, chi hk'e k'oˆ taˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a htoꞈ ma ve awˬ bon g'a tuˬ le. G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ huiˉ ma peu leh yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ maˇ shuˍ. Ngaˬ huiˉ ma peu leh yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh a ka tiꞈ yeˬ ve, ngaˬ huiˉ ma peu leh yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha chi hteˇ ve cawˇ ve, ngaˬ huiˉ ma peu leh yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha chi maˇ peˍ maˇ pa, maˇ peˍ maˇ pa k'oˆ ve chi, a nyi hk'awꞈ htaˇ k'o teˇ ceuˬ k'o leh cehˬ hk'awꞈ k'o teˇ ceuˬ te, a nyi hk'awꞈ htaˇ k'o teˇ ceuˬ le, oˉ k'oˍ maˇ hpfuhˇ cehˬ hk'awꞈ k'o oˉ k'oˍ hpfuhˇ la ve k'oˆ ve chi hk'e peˍ pa ve chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'e le maˇ cawˬ k'oˆ ve, leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve pa taw leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chi yawˇ jaw k'ai maˇ g'a. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ gaˬ law k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi jaw k'ai maˇ g'a k'oˆ ve, jaw k'ai maˇ g'a k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yaꞈ sheh, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ehˉ 23 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chaw yaˇ venˇbaˆ te ve pa taw, venˇbaˆ ve g'aˇ hpu suh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha chi yawˇ chi hk'e k'oˆ ve. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ cawˬ ve chi, maˇ suh tcuh gaˇ le, ha k'aˉ jaˇ, chi pa awˬ hk'e leh venˇbaˆ cawˬ k'oˆ kaꞈ ciˉ poˬ piˇ-a k'o, chi hk'e le maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha chi. Hteˇ ve cawˇ ve pa taw yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o chi hk'e yoˬ. Venˇbaˆ cawˬ k'o g'a suh k'oˆ k'o g'a suh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ mehˍ, maˇ ponˬ laˇ le. Awˬ leh gaˬ la k'o maˇ ponˬ laˇ mehˍ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh chi hk'e le k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hteˇ ve cawˇ ve, awˬ k'awꞈ awˬ k'ai maˇ te le. K'oˆ a kaꞈ k'oˆ a ve hk'e maˇ te, hk'e maˇ cawˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ka tiꞈ yeˬ ve, ka tiꞈ yeˬ ve pa taw leh yawˇ g'a k'oˆ tawˆ la-oˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le yawˇ maˇ k'awꞈ hpfuhˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ g'a k'oˆ tawˆ la-oˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ hpfuhˆ. Yawˇ k'oˆ tawˆ la-oˬ ve, yawˇ te tawˆ la k'oˆ tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh oˇ ve hk'aˇ suh hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ la htaˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi te ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ shuˍ le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve le, ngaˬ k'oˆ chehˇ ve le, ngaˬ hui g'a mehˆ shiˍ hk'aw g'a mawˬ chehˇ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ve le. Oˇ awˬ naꞈ k'oˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ awˬ suhˆ cehˬ lonˉ hkuiˉ puiˍ, g'aˆ hpfuh k'aˍ lonˉ ha taˆ tehˬ ve, hawˬ ha lonˉ taˆ tehˬ ve, nuˇ ha lonˉ taˆ tehˬ ve a mawˬ laˇ le. Oˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Suhˆ cehˬ oˉ k'oˍ pui a leh le. Chi ve teˇ pawˆ hteꞈ leh maꞈ naˍ baꞈ teˇ cawˇ laˇ k'o, mehˆ kehˬ shehˆ mehˆ cawˇ laˇ k'o, nawˬ a pui a nuˇ teˇ hkeh taˇ laˇ k'oˆ ve, oˇ suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ le. Hk'e k'o hk'e leh, oˇ hk'e k'oˆ piˇ a na, oˇ te leh cawˇ ve law k'o chi teˇ pawˆ hk'e leh hteꞈ leh maꞈ naˍ baꞈ shehˆ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ hteꞈ leh maꞈ taˇ vuiˬ mehˍ laˇ maˇ cawˇ, maˇ daꞈ mehˍ laˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Taˇ te k'oˆ gaˇ ve, heuˆ gaˇ leh a, chi ve oˇ ve a awˇ leh a, bon kanˉ awˬ hk'aw chi hk'e taˇ piˇ a, oˇ hk'e taˇ piˇ a k'oˆ leh, hteꞈ leh maꞈ vuiˬ leh awˬ cawˇ laˇ piˇ dawˇ leh oˇ hk'e kaꞈ taˇ te, maˇ cawˇ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha awˬ nawˬ hteꞈ leh maꞈ vuiˬ a ve a yawˇ ve kanˉ te tuˬ ve yawˇ law chehˇ ve maˇ heˆ. Oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ leh lawˬ leh cawˇ ve law k'o hk'e leh a, oˇ lawˇ kiˍ yaˇ chi hk'aˬ hk'e te le k'o, awˬ pon htoˇ piˇ laˇ miˬ te leh a, nuˇ ha te leh a, heh guiˬ heh taˇ kaˇ g'awˬ leh chaw kaꞈ taˆ maˇ g'a le. Pui luˬ g'a oˇ chi tehˉ pehˇ hehꞈ nuˇ paˍ lonˉ teˇ hkeh piˇ laˇ ve mehˍ k'oˆ le. Hk'e k'o neˇ kaꞈ ha lehˬ ve, a nuˇ teˇ hkeh piˇ laˇ law mehˍ k'o, heˍ chehˇ ve le. Chaw yaˇ kaꞈ neˇ k'awꞈ heˍ, neˇ kaꞈ k'awꞈ ha lehˬ chehˇ ve le. Piˇ laˇ miˬ kuˇ peuˬ lonˉ nuˇ te la taˆ tehꞈ piˇ k'o, awˬ kaˍ nu ve G'uiˬsha chi chi hk'e le ve, uˉ a ve hk'e le mehˍ. Awˬ kaˍ nu ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh a, heˍ puiˉ ve, awˬ kaˍ nu ve G'uiˬsha chi ka tiꞈ maˇ cawˬ le. K'oˆ a te ve hk'e le maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma ve G'uiˬsha awˬ chi hk'e maˇ heˆ. Ngaˬ huiˉ ma ve G'uiˬsha awˬ ka tiꞈ yeˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve leh ngaˬ huiˉ ma ve G'uiˬsha maˇ peˍ maˇ pa. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ huiˉ ma ve G'uiˬsha chi kanˇ paˆ cawˬ ve, k'oˆ a ve hk'e le hk'a dehꞈ te g'a ve le. Te g'a k'oˆ k'o hk'a dehꞈ te hpehꞈ ve, chi hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Venˇbaˆ te k'o lehˬ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ huiˉ ma iˉ shiˍ chi caˇ k'o lehˬ, hk'aˬ htaˆ caˇ k'o chi teˇ hkui nawˬ huiˉ ma g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Iˉ shiˍ caˇ peuˬ neˇ maˇ suh mawˬ ve a k'oˆ leh k'ehˉ mui a ve le oˇ, maˇ heˆ mehˍ le. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ iˉ shiˍ caˇ ve a pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui g'a suh ve, chi ve teˇ hkui awˬ hk'aw lo kaꞈ kaˇ chehˇ ve hk'e le teˇ law k'o hk'e leh a, ngaˬ huiˉ ma shiˍ leh a, ngaˬ hui awˬ paˇ chehˇ leh a, meuˆ a ve nyiˇ g'aˇ suh baˬ ve ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ a le. G'uiˬsha k'oˆ ve g'a suh tuˬ mehˍ, nawˬ iˉ shiˍ chi caˇ k'o k'oˆ ve a pa taw g'a suh ve k'oˆ ve awˬ to suh ve, co ha suh ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw tawˆ la ve le, chaw yaˇ awˬ hk'aw tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi g'a hkanˍ chehˇ ve, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ poˆ paˆ k'oˆ leh awˬ mehˆ nawˉ e chaw suh baˬ ve awˬ maˇ heˆ a le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'aˇ suh gaˬ laˇ k'o G'uiˬsha yawˇ k'oˆ a ve hk'e le ngaˬ hui g'a suh ve, awˬ to suh ve ceh tiˉ maˇ heˆ, co ha hpawˇ kaꞈ suh ve le. Hk'e k'o G'uiˬsha chi chi hk'e k'oˆ a ve a pa taw leh, yawˇ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ pa mehˍ. Yawˇ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ hpfuhˆ mehˍ. G'uiˬsha chi awˬ venˇbaˆ te k'o g'a suh tuˬ k'oˆ ve a pa taw leh te k'o g'a suh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Chi a pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi lonˉ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh iˉ shiˍ caˇ laˇ ve a pa taw, G'uiˬsha hkawˇ ponˬ leuˉ laˇ ve a pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi awˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve k'o, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw venˇbaˆ awˬ pfuhˇ ma cawˬ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ keuˆ la paw la laˇ k'o venˇbaˆ awˬ pfuhˇ ma cawˬ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ pa awˬ e geh awˬ g'a leh hk'e te keuˆ a ve awˬ hk'aw cawˬ la ve awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi lonˉ co-e htaˇ kaꞈ venˇbaˆ chi cawˬ veu laˇ ve pa taw leh, chi a pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ huiˉ ma ve awˬ hawehˍ awˬ haˆ nawˬ ngaˬ hui nyi chehˇ ve nyi a nyi, nawˬ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ awˬ mawˬ jaw le. Chaw aꞈ heˍ lehꞈ tuˬ ve liꞈ henˇ yehˬ k'oˆ ve, taˍ nuꞈ tuˉ maˇ shiˍ le, henˇ k'aw paˆ taˍ nuꞈ tuˉ hk'aˬ hk'e te k'oˆ a k'o g'a tuˬ ve k'oˆ leh henˇ k'aw paˆ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ henˇ yehˬ hk'e hk'a tehꞈ bvuhꞈ nehˇ ve maˇ cawˬ. Hk'aˬ kaˬ lo teˇ hk'aˇ cawˬ mawˬ le, chaw aꞈ dawˆ pehˍ ve maˍ ve liꞈ henˇ yehˬ k'oˆ ve hk'aˬ teˇ hk'aˇ cawˬ mawˬ le. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ bvuhꞈ a mawˬ le, hk'aˬ teˇ hk'aˇ cawˬ a mawˬ le, liꞈ henˇ yehˬ shu mawˇ hk'awˇ caˇ tuˬ ve liꞈ henˇ yehˬ. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ cawˬ mawˬ le, ca henˇ cawˬ leh k'o ngaˬ hui gaˬ le teˇ pawˆ kanˉ maˇ te gaˇ laˇ k'o ca henˇ a le, ca hk'awˇ ca cawˬ leh a le. Maˇ cawˬ k'oˆ ve chi hk'e le ve awˬ miˬguiˬ chaw hk'oˆ lo maˇ cawˬ, shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ maˍ chi hk'e le ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ chi uiˍ la laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai le, yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'aw puiˉ ve k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˆ pehˍ puiˉ ve le. A ma pa taw le le, awˬ lawn k'o venˇbaˆ awˬ pfuhˇ ma ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve pa taw leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi maˍ tuˬ maˇ loˍ, yawˇ hk'aˇ yawˇ te tawˆ la ve. Venˇbaˆ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw leh, venˇbaˆ chi ngaˬ hui te tawˆ la ve k'o, chi a pa taw leh ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, ponˬ laˬ ve ngaˬ hui chaw mawˇ co-e htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ venˇbaˆ cawˬ ve chi, chaw yaˇ chi venˇbaˆ te jaˇ leh teˇ k'oˆ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ tuˬ Aˍdanˍ Eˇvaˆ G'uiˬsha hkawˇ ponˬ leuˉ leh yoˬ le. Aˍdanˍ Eˇvaˆ G'uiˬsha hkawˇ ponˬ leuˉ leh yoˬ. Venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ te pa taw venˇbaˆ oˇ ve cawˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ oˇ ve k'awꞈ cawˬ la, ngaˬ huiˉ ma co-e gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ te leh venˇbaˆ cawˬ la ve mehˆ. Venˇbaˆ cawˬ ve pa taw leh venˇbaˆ te ve k'o, taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve chaw caˇ gaˇ jaˇ. Taˇ dawˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve chaw chi ciˍ k'ehˉ te laꞈ shiˍ k'oˆ g'a tsuhˇ suh suh cawˬ laˇ ve k'o, awˬ hpfuhˇ saˆ te k'o keu-a gaˇ jaˇ ve le. Awˬ kaw shiˉ awˬ g'uiˬ kaꞈ shiˉ shiˉ mvuhˇ nyi g'euˆ hti laˇ k'o, awˬ ba ba te laˇ k'o ca yeuˇ maˇ g'a ve keu-a gaˇ jaˇ ve k'o, taˇ dawˬ mehˍ oˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ huiˉ ma awˬ chawˇ ceh k'oˆ laˇ ve, awˬ miˇ ma kaꞈ k'oˆ laˇ ve, awˬ miˇ ma ceh mehˆ awˬ yaˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ pa-oˬ taˇ dawˬ mehˍ le, ngaˬ e-oˬ taˇ dawˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve kaꞈ oˇ ve k'o, chi cawˬ keu-a gaˇ ve k'o, cawˬ keu-a k'o mehˆ viˇ lehˬ k'ai ve k'o, venˇbaˆ awˬ pfuhˇ ma chaw cawˬ ve a pa taw leh te maˇ k'oˆ laˇ leh maˍ laˇ maˇ maˍ laˇ kaꞈ taˇ te k'oˆ laˇ kaꞈ k'awꞈ te gaˇ puiˉ ve chaw hk'e leh chaw yaˇ awˬ hk'aw venˇbaˆ cawˬ ve pa taw leh, ngaˬ venˇbaˆ te leh ngaˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ mehˆ, ngaˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ pa taw leh ngaˬ venˇbaˆ te ve k'o, chaw yaˇ awˬ hk'aw le. Chi a pa taw leh chaw yaˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ pa taw venˇbaˆ te ve a pa taw leh, ngaˬ hui venˇbaˆ pa taw leh g'a suh g'a luˬ g'a sheˆ te yoˬ. Yaꞈ shu venˇbaˆ te ve g'a hpuˇ lehˬ, venˇbaˆ ve g'a hpuˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve k'o pa taw g'a suh tuˬ ve k'o, chi a pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi ve htaꞈ ponˬ maˇ g'a ve a pa taw leh, G'uiˬsha chi ve ponˬ g'a tuˬ awˬ pon le, yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi-a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇ htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ hui Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ geh vuiˬ g'a ve leh, hpeh yuˬ hpeh tsuhꞈ hpeh tiꞈ leh, suhˉ jehˬ ve teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ jehˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ kuiˬ g'aꞈ ca ve, yaꞈ kuiˬ ca maˇ g'a le. Venˇbaˆ taˍ maˇ g'a. Leuˉ leh kaꞈ awˬ leh meuˇ Piˉlaꞈ jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ shiˍ k'ai leh kaꞈ, a muˆ te ve, Piˉlaꞈ jawˇmawˇ na ve, chi ve hpaˇ aˬ htoꞈ ma te yaꞈ ve le k'o, chi ve hpaˇ teꞈ chiˉ maˇ te yaꞈ. Nawˬ ma te yaꞈ le k'o, teꞈ chiˉ maˇ te yaꞈ, yaꞈ kuiˬ ca maˇ g'a. Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ laꞈ sheh tsuhˇ leh awˬ hk'e leh, chaw chi ve teˇ g'aˇ awˬ pon yawˇ venˇbaˆ yawˇ awˬ hk'oˆ maˇ cawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ gaˬ ve k'o, k'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ kehˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hui k'oˆ leh venˇbaˆ taˍ chehˇ ve hk'e le maˇ heˆ. Chi hpaˇ daꞈ kehˬ ve, chi a pa taw chi hpaˇ nawˬ hui dawˆ pehˍ k'oˆ law k'o, yawˇ ve venˇbaˆ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ g'a gaˬ la mehˍ k'oˆ leh, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ laꞈ sheh tsuhˇ ve awˬ ha, awˬ heˆ awˬ ha ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ ve, awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ ve hk'e k'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi venˇbaˆ maˇ cawˬ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve. Chi a pa taw leh daꞈ kehˬ jaˇ ve venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, shu hpeh dawˆ ve, shu hpeh jawꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ jaˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeh tiˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ jawꞈ ve awˬ ha te ve ngaˬ hui nyi k'o, nyi kaꞈ nyi maˇ haˉ leh mehˆ g'uiˬ tawˆ ve, awˬ taw oˇ ve htaꞈ gaˬ laˇ law k'o hk'e leh, mehˆ g'a cuˉ, mehˆ maˇ cuˉ k'o g'a tawˆ e ve, mehˆ k'o mehˆ g'uiˬ tawˆ la ve le. Ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ ve, oˇ ve shu awˬ ha te leh nawˬ hui htaꞈ htawnˍ maˍ laˇ leh awˬ ha te maˍ laˇ ve oˇ ve lehˬ awˬ hk'e nehˆ sheˍ le. Oˇ ve lehˬ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ sheˍ k'oˆ gaˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hkanˍ leh g'a hpehꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve awˬ yaˇ oˇ ve awˬ hk'aw lehˬ, oˇ hk'e ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve oˇ kehˉ kaꞈ jaˇ jaˇ ve. Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ mawˬ htaˇ, yawˇ ve mehˆ hpawˇ htaꞈ mawˬ htaˇ shu kaꞈ ca tawˇ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve. A co-e meh Yeˍsuˆ leh a k'oˆ ve, awˬ lawn k'o jawꞈ kuiˉ jawꞈ luˬ-a ve, naˬ ve suhˍ tawˆ-a ve, iˉ chuˉ tcuhˍ hk'awˆ piˇ-a ve, te luˬ-a ve awˬ ceuˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw g'a hkanˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh kaꞈ tawˇ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve venˇbaˆ haꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi taw taw hkanˍ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve venˇbaˆ haꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi taw taw yawˇ ve a shaꞈ g'a taˇ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ tawˆ la ve chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ tawˆ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ sheˆ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a ve le. Venˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a ve G'uiˬsha, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh iˉ shiˍ caˇ ve venˇbaˆ cawˬ la ve ngaˬ hui awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hkawˇ na leh awˬ leh meuˇ suh htaˇ hk'a gaˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ yuˬ hkanˍ suh ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ pon ma venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hpehˇ laˇ g'a ve venˇbaˆ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hk'a hpoˆ meuˇ-a ve chaw teˇ g'aˇ le le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve mehˍ laˇ. shu kaꞈ bon lawˬ ve mawˬ leh nawˬ kaꞈ bon lawˬ la ve, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a chehˇ leh ngaˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ dawˇ leh bon lawˬ chehˇ ve a ceh k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi, a shu yawˇ awˬ to hk'aˇ yawˇ awˬ to, hkui tcuhˉ teh kaꞈ teh maˇ teh kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a yaꞈ piˇ, a shu yawˇ awˬ to hk'aˇ yawˇ awˬ to mawꞈ k'aw ngaˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ lawˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ hpehꞈ la, Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la, ngaˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw uˉ peunˍ la k'oˆ leh, bon lawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e maˇ te haꞈ yuˬ, venˇbaˆ chi hk'e maˇ te hpehˇ sheˍ ve chi, nawˬ pfuhˇ taˇ hk'aˬ maˇ keuˆ kaˇ keuˆ, nawˬ bon yehˬ hk'aˬ maˇ laˬ kaˇ laˇ, nawˬ liꞈ hpu hk'aˬ maˇ g'awˇ kaꞈ g'awˇ, G'uiˬsha ve yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ mehˍ. Hpehꞈ ve hehˉ dawˇ a leh k'oˆ ve teˇ ceuˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aw k'oˆ gaˇ. Shu geh awˬ bon yehˬ k'ai k'o Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ hehˉ dawˇ leh k'oˆ ve chi hk'e le cawˬ ve le. Maˇ hpehꞈ g'a mehˍ laˇ. G'uiˬsha chi awˬ hawehˍ maˇ cawˬ. G'uiˬsha chi awˬ yaˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Hk'e G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ ve chi, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh a shu yawˇ awˬ to venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la-oˬ, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ te la-oˬ k'oˆ leh, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw bon lawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ kuˬ keu sheˍ ve ceh ceh law k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve shehˆ ehˉ nyi chi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nyi lo ngaˬ yehˬ miˉ paˇ huˉ taˍ leh htawˆ chehˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ paˇ huˉ leh htawˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ ngaˬ hui kaˇ leh, Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw chehˇ laˇ, Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ ve awˬ to uˉ peunˍ laˇ, Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ awˬ hk'aw chehˇ laˇ k'oˆ leh, yehˬ miˉ hpaw leh maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve ceh ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˉ hk'aw maˇ loꞈ e gaˬ mehˍ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la gaˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ liˇ, Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve awˬ liˇ, te liˇ te hk'aˇ, bon liˇ shiˉ hk'aˇ chi hk'e le ve ceh g'aꞈ te leh ngaˬ hui bon yaˇ hpehꞈ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ taˇ dawˇ mehˍ, maˇ hpehꞈ. Chi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve, oˇ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ. Venˇbaˆ hk'aˬ htaˆ teˇ hkui dawˇ hpfuhˆ leh, oˇ htaˇ teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la k'oˆ laˇ k'o, oˇ htaˇ teˇ hkui nawˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ tawˆ la ve, maˇ heˆ kaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw ve k'oˆ ve chi teˇ hk'aˇ tawˆ la ve le. Nawˬ awˬ to ngaˬ awˬ to venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ te laˇ, ngaˬ awˬ hk'aw chehˇ laˇ maˇ k'oˆ leh bon maˇ lawˬ jaw sheˍ ve, maˇ haꞈ yuˬ jaw sheˍ ve ceh ceh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Awˬ meh ceh hpehꞈ ve le. Hk'e law k'o hk'e leh, chi hk'e te dawˇ hpfuhˆ leh chi hk'e te haꞈ yuˬ ve chaw awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to a nyi htaˇ hk'aˬ le, nawˬ awˬ to awˬ hk'aw venˇbaˆ ve awˬ pfuhˇ ma cawˬ ve k'oˆ ve hk'aˬ le, nawˬ ngaˬ nyi a laˇ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha maˇ mawˬ k'oˆ ve. Ngaˬ ve venˇbaˆ G'uiˬsha maˇ mawˬ mehˍ. Ngaˬ G'uiˬsha nyi a laˇ k'o hk'aˬ le, nawˬ ve venˇbaˆ k'o maˇ mawˬ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha ngaˬ nyi a laˇ k'o ngaˬ mawˬ leh maˇ mawˬ, Yeˍsuˆ a mawˬ ve k'o. Awˬ lawn k'o ngaˬ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw chehˇ-oˬ law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon haꞈ pa taw leh ngaˬ ve venˇbaˆ G'uiˬsha hpehˇ laˇ peuˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ tawˇ keu venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e te kaꞈ hpehꞈ ve, awˬ kaˍ awˬ nu te tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve, bon kaꞈ lawˬ tuˬ maˇ loˍ, chi hk'e oˇ hk'e te tuˬ kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ leh oˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ k'ai ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Iˉ kaˆ hehˉ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ-oˬ, jeꞈ ngawˉ a ve, kanˉ te k'awꞈ la ve, chaꞈ chiˆ ve aˉ poꞈ oˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ veuꞈ tcuh law k'o veuꞈ awˬ ehˉ laˇ. Maˇ veuꞈ le, veuꞈ maˇ g'a, veuꞈ kaꞈ chehˇ haˍ ve k'o yawˇ iˉ kaˆ hehˉ-oˬ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ hpfuhˆ-oˬ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ k'awꞈ ca te tuˬ ve chi hpehꞈ haˍ ve, te maˇ sha mehˍ, maˇ peuˬ mehˍ. A lo te sha jaˇ k'o venˇbaˆ te k'oˆ leh, htu k'oˆ tuˬ a cawˬ k'o teꞈ chiˉ g'a k'ai k'o te k'o k'ai k'ai k'o gawˬ k'ai te k'o nyi ma sha jaˇ ha lehˬ jaˇ k'o, bon lawˬ e k'oˆ ve chi cawˬ ehˉ te dawˇ haˍ mehˍ. A k'ai bawˬ jaˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ k'oˆ law k'o a shu yawˇ awˬ to dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve mehˍ laˇ. Nawˬ mehˆ awˬ tehˬ awˬ na ponˬ ve yoˬ laˇ k'oˆ ve, venˇbaˆ te ve chaw, iˉ kaˆ hehˉ-oˬ ve chaw aˉ poꞈ chaꞈ chiˆ ve maˇ k'awꞈ veuꞈ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ ve chaw chaꞈ chiˆ ve kanˉ maˇ k'awꞈ te le, maˇ k'awꞈ te. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi a nyi ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ngaˬ huiˉ ma te daꞈ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon, yaꞈ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve, ponˬ laˬ haˉ ve venˇbaˆ yaꞈ nyi ve leh co co taiˍ taiˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve k'o, ponˬ laˬ haˉ ve, yaꞈ nyi ve leh co co taiˍ taiˍ ve venˇbaˆ k'awꞈ laˇ k'o chi ve ceh kaꞈ teˇ nyi nyi k'oˆ daꞈ lawꞈ lawꞈ ve cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ kaꞈ tehꞈ yoˬ. G'uiˬsha Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve, a shu htaˇ chi beuꞈ co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui ve venˇbaˆ G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw te leh, ngaˬ hui awˬ pon chi taw taw lo htu leh, ngaˬ hui awˬ pon chi taw taw cawˇ caˇ leh te laˇ ve awˬ bon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma haꞈ leh chi taw taw yawˇ awˬ to hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ha lehˬ ha k'a leh te gaˇ jaˇ leh nyi ma sha jaˇ leh te ve maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ laꞈ ka hk'oˆ chehˇ ve yawˇ Awˬ pa G'uiˬsha g'a hpaˆ daꞈ tuˬ ve dawˇ maˇ tawˆ yawˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ, chi Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ chi ve ca te la ve yawˇ yaꞈ la ve htaꞈ pa taw leh, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ hk'aw bon lawˬ g'a hk'aˬ hk'e le, kuiˬ tawˆ la ve suhˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi chaw laˬ ve le. Hk'e k'o G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon chi taw taw hkanˍ leh, suhˍ tawˆ la leh, cawˇ caˇ leh kanˉ chi ve teˇ maˬ biˇ la tuˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon te laˇ-oˬ ve chi awˬ hk'e leh, Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma nyi ma nehˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma taˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve k'o, nyi ma uiˍ ve mvuh ve cawˬ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ kaꞈ cheuˬ leh puiˉ leh te g'a ve mehˆ G'uiˬsha te laˇ ve mehˆ law k'o, chi htaꞈ pa taw leh nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve G'uiˬsha a yiˇ maˇ te. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve a yiˇ maˇ te. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha chi awˬ ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ a ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha leunˇ baˬ laˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ tiˉ ehˍ le, maˇ leunˇ puiˉ ve aˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ ve mehˬ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve k'oˆ leh hk'awꞈ suhˉ a suhˉ gaˬ laˇ htaˇ kaꞈ k'o shaˍ tiꞈ te k'oˆ ve, venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˬ ve le. Ngaˬ k'oˆ chehˇ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ leh G'uiˬsha ceh te yaꞈ leh awˬ shu maˇ shiˍ law k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ leh G'uiˬsha ceh hpehꞈ k'o, chaw chi ma ma mehˆ g'uˇ suhˍ taˇ ca hpehˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh chaw chi ma ma mehˆ g'uˇ suhˍ te a ve venˇbaˆ law k'o hk'e leh, chaw chi ma ma mehˆ g'uˇ suhˍ hpehˇ tuˬ loˍ ve. Tawˇ pa haˉ te k'o, haˉ chaw haˉ paˆ te ve k'oˆ ve chi a shu kaꞈ mawˬ leh shiˍ ve pa taw leh, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ law k'o, chaw chi ma ma mehˆ g'uˇ suhˍ g'a dawˇ hpfuhˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ te yaꞈ ve shu kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ te ve oˇ ve maˇ cawˇ tehꞈ tehꞈ ve nawˬ shiˍ ve law k'o hk'e leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ hkui tcuhˉ taiˍ leh G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehꞈ k'o, maˇ heˆ law k'o hk'e leh G'uiˬsha awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ huiˉ ma ponˬ laˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ baˬ laˇ-oˬ. Caˇ leh nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ huiˉ ma maˇ mawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha awˬ hpehˇ laˇ-oˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ chaw chi ma ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ ca k'oˆ keu a pa taw, po htoˇ, chi hpaˇ meh, chi ma meh chi hk'e g'a ca te ve law le, ngaˬ k'oˆ a shaˍ ve yaˇ-oˬ, chaw daꞈ dawˇ ve vaˬ maˇ le, htoˇ chi meh chi hk'e naˉ naˉ kaꞈ ve law vaˬ le k'o, G'uiˬsha hpehˇ laˇ kaꞈ chaw yaˇ maˇ hpehˇ laˇ k'o nawˬ a le, k'oˆ daꞈ suh ve yoˬ. Suh htaˇ hk'a gaˬ chaw yaˇ ve mawꞈ k'aw nawˬ ca cuˇ tsuhˇ maˇ g'a-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ hk'aˇ nawˬ te yaꞈ ve law k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ hkui tcuhˉ taiˍ leh, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve k'oˆ ve chi caˇ leh maˇ k'awꞈ te ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. Yaꞈ nyi venˇbaˆ lawˬ hpehˇ shawˉ naꞈ k'awꞈ te chehˇ ve k'oˆ ve chi hpehˇ ve maˇ heˆ sheˍ oˇ ve yoˬ. Dawˇ hpfuhˆ ve maˇ heˆ sheˍ oˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve G'uiˬsha a yiˇ maˇ te-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve htaꞈ G'uiˬsha a yiˇ te ve oˇ kaˬ lo ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui a htoꞈ ma awˬ bon g'a ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ le, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw hpawˇ G'uiˬsha tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve htaꞈ g'a ve k'o, chaw yaˇ chi awˬ hk'aw hpawˇ pa laˇ k'o awˬ htaꞈ hpawˇ chi pa ve k'o, awˬ hk'aw hpawˇ maˇ pa law k'o awˬ htaꞈ hpawˇ hk'aˬ hk'e te pa piˇ kaꞈ pa piˇ, hk'aˬ hk'e te awˬ kiˇ shawˍ kaꞈ shawˍ piˇ le pa maˇ g'a. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ ma, ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ liˇ te ve yaˇ k'o, hk'aˬ te naˉ k'oˆ piˇ, nawˬ maˇ heuˆ, nawˬ maˇ te k'o leh maˇ pa g'a k'o leh ngaˬ baˬ yoˬ k'o, baˬ g'a kaꞈ te maˇ laˬ-oˬ mehˍ k'oˆ ve k'o, awˬ lawn k'o awˬ hk'aw tawˆ la-oˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh pa maˇ g'a k'oˆ ve chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Awˬ hk'aw tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ pa g'a ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ ceh tiˉ cawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la ve law k'o, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw cawˬ ve pa maˇ g'a ve awˬ hk'aw hpawˇ cawˬ ve venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha pa laˇ ve, tsuhˇ baˬ laˇ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12:2 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve awˬ to chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teꞈ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ te awˬ lawn k'o, hk'e leh hk'aˬ hk'e te le k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ paˍ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi hk'aˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a shiˍ ve hk'e le, ngaˬ hui dawˇ laˇ leh ngaˬ hui nyi a laˇ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve kanˇ hk'aˇ chi awˬ pa la ve. Oˇ htaˇ k'o hk'e leh awˬ shu awˬ lawn k'oˆ toˇ ve chi nyi ma sha jaˇ, shu awˬ lawn hk'aiˉ ve chi nyi ma sha jaˇ, htoˇ g'a g'a jaˇ k'o, ngaˬ k'oˆ a k'o ngaˬ hkawˇ na ve shu kaꞈ peuˬ ngaˬ k'oˆ hk'e le teˇ te k'oˆ leh, oˇ hk'e te leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ geuˆ sha jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui nyi ma pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw nyi ma pa laˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e k'oˆ heh la le. Oˇ caˇ paˍ awˬ pon ngaˬ hui awˬ bon naꞈ piˇ k'oˆ ve law, shu ve awˬ lawn taˇ hk'aiˉ taˇ beu k'oˆ ve law, bon lawˬ piˇ, daꞈ la tuˬ awˬ ceuˬ k'oˆ, daꞈ la tuˬ awˬ ceuˬ te k'oˆ ve law vaˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ laˇ htaˇ pa la ve k'o, dawˇ hk'aˇ pa laˇ k'o te hk'aˇ pa ve, awˬ hk'aw hpawˇ pa laˇ k'o awˬ htaꞈ hpawˇ te tawˆ la ve chi pa ve k'o, chi pa taw leh awˬ hk'aw hpawˇ pa tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ chi ngaˬ hui ve awˬ hk'aw hpawˇ lo tsuhˇ kehˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ. Chi daꞈ kehˬ tuˬ te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ. Chi pa taw leh, chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a kaꞈ, ngaˬ hui awˬ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ te. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ beˬ ve lawˇ ve peh jaˇ. Venˇbaˆ yaˇ ngaˬ hui awˬ paw chehˇ a ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ mehˆ shiˍ mawˬ leh chehˇ ve ceh mehˆ ngaˬ hui kaꞈ tcuhˉ g'awˬ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo e tuˬ te laˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw hpawˇ daꞈ kehˬ-oˬ ve tehꞈ ngaˬ huiˉ ma shiˍ leh, awˬ hk'aw hpawˇ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ mehˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ huiˉ ma daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ-oˬ mehˍ tehꞈ ngaˬ huiˉ ma shiˍ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e na g'a leh chi hk'e yonˍ laˇ ve teˇ htaˇ, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ huiˉ ma laꞈ sheh cheˬ leh maˇ k'awꞈ te k'o, leh awˬ hk'aw hpawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e ve g'a leh chi hk'e ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ laˇ ve teˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma k'awꞈ te. Awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw hpawˇ tsuhˇ kehˬ laˇ ve ceh kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui ve canˇ paˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'aˇ hpehꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, maˇ heˆ kaꞈ Saˍtanˍ k'oˆ ve, maˇ heˆ kaꞈ neˇ haiˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ venˇbaˆ taˍ chehˇ ve k'o, nawˬ hk'e le ve bon nehˉ maˇ lawˬ g'a g'a ve, nawˬ hk'e le ve liꞈ hpu nehˉ maˇ g'aw jaw jaw ve, nawˬ hk'e le ve hpu taˇ kaꞈ maˇ keu jaw jaw ve, nawˬ G'uiˬsha yaˇ ca k'oˆ ve lehˬ maˇ ca heˆ taˍ le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ ca k'oˆ ve ceh nawˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ ca heˆ sheˍ le. Chi pa taw leh nawˬ lehˬ G'uiˬsha yaˇ maˇ heˆ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'oˆ leh venˇbaˆ taˍ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw nawˬ ca lawˬ ve lehˬ maˇ g'a mehˍ k'oˆ leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui, neˇ haiˬ chi ngaˬ hui chi hk'e taˍ laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi ve neˇ haiˬ kanˉ te chehˇ ve. Ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ cha kuiˬ yaꞈ kuiˬ g'aˇ hteꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ g'aˇ hteꞈ k'ehˉ tawˆ laˇ chehˇ ve, oˇ ponˬ laˬ htaˇ, nawˬ chi teˇ hkui yaꞈ ve ca te caˇ liꞈ ca taˆ la ve te, oˇ htaˇ k'o nawˬ maˇ te ve leh shu chi maˇ maˇ shiˍ ve yoˬ. Nawˬ k'oˆ ve caˇ liꞈ taˆ maˇ taˆ kaꞈ nawˬ lehˬ ca pa maˇ g'a-o yoˬ hk'e laˬ ve le. Chi ve chaw neˇ ve kanˉ mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh hk'aw tawˆ k'ai. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw leh ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ngaˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ mehˍ. Neˇ haiˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ te maˇ g'a-oˬ. Yawˇ k'oˆ ve venˇbaˆ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ g'uiˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. Yawˇbaˆ ngaˬ hui nyi le. Neˇ k'ai leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ taˍ ve. Yawˇbaˆ k'oˆ ve nawˬ haꞈ ve nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ leh ceh yoˬ, nawˬ awˬ bon maˇ naꞈ piˇ nyi yawˇ ve mawˇ jeˬ te luˬ piˇ nyi, te luˬ te luˬ, te luˬ ve yaꞈ hk'aˇ Yawˇbaˆ G'uiˬsha maˇ hpaˆ. Yawˇ ve mawˇ jeˬ ceh te leh yoˬ, nawˬ yawˇ ve awˬ miˇ awˬ yaˇ yaꞈ piˇ nyi, awˬ to kaꞈ yaꞈ piˇ nyi, te piˇ-a, yawˇ ve a shaꞈ taˇ yuˬ pehˍ mehˍ k'oˆ ve. Oˇ hk'e ceh ceh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha chi a hkaw-anˬ piˇ ve le. Maˇ yuˬ pehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ awˬ to kaꞈ shaˉ shu tawˆ ve chi taw taw kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, Yawˇbaˆ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ yeˬ ve le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ venˇbaˆ chi taw taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ taˍ kaꞈ Yawˇbaˆ chi G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ yeˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi Yawˇbaˆ teꞈ chiˉ te maˇ g'a. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve hk'a biˇ Yawˇbaˆ k'awꞈ g'a ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi nawˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ peuˬ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui lehˬ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ peuˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ laˇ ve chi ngaˬ hui htaꞈ taˇ g'a piˇ. G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ, kanˇ paˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui k'oˆ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui caˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ-e veuˬ. Iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve chaw Bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la sheˍ le. Ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ lo maˇ pehˬ tawˆ e mehˍ. Hk'e k'o hk'e leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh kaꞈ taˇ yuˬ piˇ daꞈ le. A ciˉ piˇ laˇ paˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui yuˬ tehꞈ, kuiˉ pui tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve, venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve, venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ gu na-e laˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ biˇ tawˆ la g'a biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ, kuiˉ pui tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ hui caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ piˇ leh k'oˆ ve, Yuˬ leh caˇ-oˆ. Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kawˆ htaꞈ htawˇ yawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ chi htaꞈ dawˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngeuˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ Awˬ pa ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ-oꞈ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ teˇ geh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh-a le. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Nawˬ haꞈ leh hpanˍ taˍ laˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ ponˬ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ce loꞈ-e chehˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui ga maˇ g'a. Ngaˬ hui awˬ to ponˬ tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ maˇ hpehˇ baˬ laˇ. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a luˬ g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ la g'a peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ htaꞈ hk'a caˇ leh dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve kanˇ paˆ k'awꞈ hpeuꞈ maw laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ ve lawꞈ ve chehˇ sha cawˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ cawˬ la piˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ te biˇ laˇ, te peuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a ve awˬ bon chi Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui hkaoˍmonˇ leh suhˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui pehˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Hkaoˍmonˇ leh speaker htaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'a cawˬ laˇ. Maˇ cawˬ leh teˇ g'aˇ le g'a peuˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi htaꞈ te-oˆ. Kawˆ chi lehˬ ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ caˉ caˆ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, chi teˇ hkui nyi ma hk'aw bon lawˬ leh hkaoˍmonˇ leh suhˍ piˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh caˇ leh dawˬ-a veuˬ. Chi teˇ hkui haꞈ pehnˇ hpu taˇ htaꞈ shaw tuˬ yoˬ. Hello. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ hpehꞈ la peuˬ ve, yawˇ geh laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ bon lawˬ ve, chaw hk'a peu-eˬ bon laˇ kaꞈ hk'oˆ hkanˍ suh ve, bon kaꞈ te tuˬ Yeˍsuˆ geh bon lawˬ sheˍ. Nawˬ pui ve hk'e Yeˍsuˆ bon kaꞈ te sheˍ. Bon lawˬ pui tuˬ awˬ liˇ htaˇ te yuˬ sheˍ. Beˬ ve lawˬ ve hk'a cawˬ zuhꞈ cawˬ chehˇ ve, awˬ caˇ maˇ chehˇ, bon lawˬ pui tuˬ te sheˍ. G'uiˬsha geh lo nawˬ to ciˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ bon lawˬ ve, chaw hk'a peu-eˬ bon laˇ kaꞈ hk'oˆ hkanˍ suh ve, bon kaꞈ te tuˬ Yeˍsuˆ geh bon lawˬ sheˍ. Nawˬ pui ve hk'e Yeˍsuˆ bon kaꞈ te sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ leh tuꞈ hkanˍ ve biˇ tuˬ yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve chaw hui bon, htaiˍ hk'awꞈ ve bon awˬ tehˬ g'a tuˬ ve yoˬ. Liꞈ hui geh bon lawˬ sheˍ. Nawˬ peuˬ ve hk'e Yeˍsuˆ k'oˆ kaꞈ te sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ bon lawˬ ve, chaw hk'a peu-eˬ bon laˇ kaꞈ k'oˆ hk'a suh ve, bon kaꞈ te tuˬ Yeˍsuˆ geh bon lawˬ sheˍ. Nawˬ peuˬ ve hk'e Yeˍsuˆ k'oˆ kaꞈ te sheˍ. Peuˬ leh yawˇ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui tawˆ e leh Shaˍlonˍ hk'aw lo k'ai ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, k'a muiˬ le naˍ baꞈ 355 htaꞈ ngaˬ hui k'ai ve teˇ htaˇ, bon shiˉ hkanˍ yuˬ taˍ leh bon lawˬ ve hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon shiˉ hkanˍ yuˬ-a. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.